Чӑваш Енре ҫӳп-ҫап хуҫине палӑртнӑ. Малашне республикӑри хытӑ каяшсене турттаракан, тирпейлекен, сиенсӗрлетекен пӗрлешӳ «Экоцентр» пулать. Кӑҫалхи кӑрлач уйӑхӗнче ҫӗршыв правительстви кӑларнӑ хушупа килӗшӳллӗн 2019-мӗш ҫул тӗлне кашни регионта палӑртса хунӑ пӗр оператор, тепӗр майлӑ каласан, монополист пулмалла. Ҫутӑсӑр, ӑшӑсӑр, шывсӑр сахал-и нумай-и пурӑнма пулать. Мӗн чухлӗ усӑ куратӑн е курмастӑн, ҫавӑн чухлех тӳлетӗн. Тӑкаксен калӑпӑшӗпе хӑв хуҫа. Ӗҫмесӗр-ҫимесӗр, унтан ҫӳп-ҫап пухмасӑр этем пурӑнаймаҫех. Куншӑн вара тӳлеме тиветех. Малтан хваттерте пурӑнакансен тӑваткал метртан вӑтамран 2-2 тенкӗ тӳленӗ пулсан, халӗ кашни килтен ҫын шучӗпе укҫа пуҫтарма пуҫлаҫҫӗ. Хакне татса паман та 75 тенкӗрен ытла пулмалла мар, тет ҫӗнӗ йӗркене хапӑлласа йышӑнакан республикӑри «Экоцентр» оператор. Хытӑ каяшсемпе кӗрешме вӑл юпа уйӑхӗнчен пуҫласа тытӑнмалла. Хальлӗхе хаксем пирки тата ӑҫта мӗн тумаллине шутлаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах пӑрахма юраман вырӑнсенчи ҫӳп-ҫап куписен шутне те. Малашне куншӑн та вӑлах яваплӑ пулать. Тӗслӗхрен, ял-хулари ҫырма-ҫатрана, вӑрмансене ывӑтнӑ хыт каяшсене ял тӑрӑхӗсем тасатса ҫитереймесен регионти оператор ҫакна укҫалла хӑех туса парать.